อจิตรวมเป็นสมาธิก็มาดูกายก็เห็นเป็นกระแสน้ำไปก็มี Sometimes when coming back from arms round and sitting in meditation, waiting for the meal time, when the mind was peaceful, the body would just turn to the water element. It'd just be as if the body was just flowing water. มีอยู่ครั้งหนึ่งกำหนดพอนั่งสมาธิไปคู่หนึ่งเอาสติมาดูกายเห็นกายทั้งก้อนเนี่ยถูกเคี่ยวหลอมรวมเหมือนเคี่ยวอยู่ในกระทะเหมือนว่าเป็นเหมือนว่าสมมติเหล็กก็เหล็กหลอมแดงนะแต่ว่านี่มันถูกเคี่ยวไม่ได้เป็นความร้อนนะถูกเคี่ยวร่างกายทั้งก้อนเนี่ยเคี่ยวรวมกันเหมือนอยู่ในมันเป็นบึงเลยเคี่ยวตัวเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าเหมือนน้ำตาลเคี่ยวละลายเนี่ยเป็นของเหนียวๆนะเป็นร่างกายทั้งก้อนเนี่ยเหมือนเป็นกระแสหมุนเป็นน้ำทั้งเคี่ยวเป็นเหมือนกับว่าเหล็กที่เขาหลอมหรือไม่ก็เป็นที่เขาเคี่ยวน้ำตาลอะไรเนี่ยมันจะเป็นกระแสถ้าดินถ้าน้ำรวมไปร่างกายทั้งก้อนมันรวมไปเป็นแบบนั้นแล้วจิตมันเกิดปิติมากเลยคราวนั้นเห็นแล้วก็มันเหมือนว่ามาเห็นความจริงของกายนี่มันเป็นเช่นนี้เลยมันน้ำตาร่วงก็เห็นพอเราสติมาเพ่งกายเสร็จแล้วกายมันหายไปมันเหมือนว่ากายทั้งก้อนเนี่ยเขาเคี่ยวลงในกระทะมันรวมกันละลายหมดเหมือนเราเคยเห็นเวลาลาวาไหลมามันเป็นน้ำมันเนี่ยมันเพียงแต่มันหมุนวนเหมือนกระแสน้ำวนแล้วเสร็จแล้วเป็นปิติน้ำตาร่วงนั่งน้ำตาไหลแล้วคือว่านั่งที่หอฉันเนี่ยระงับไม่ได้มันปิติมันแรงต้องรีบขาผ้ารีบหลบไปกลัวผ้าอย่างนี้ว่าน้ำตาร่วงไหลอาบแก้มาตลอดต้องกลับไปที่กุฏิแล้วไปปุ๊บอยู่ที่กุฏิไปขาผ้าแล้วปุ๊บน้ำตาร่วงที่กุฏิอยู่พักหนึ่งพอข่มใจได้เลยจึงกลับมา On one other occasion, when sitting in meditation during that period after arms round, just sitting there and bringing mindfulness to focus upon my body, then it's like all the four elements moved into a large, you can almost call it like a large wok or something, and it was broken down into the elements. You could almost imagine it as just being like lava, molten lava, just moving around, in a circular motion within this wok. And it was just all the elements were just in there, just going around. And as a consequence of this, the tremendous piti arose within me, a great sense of rapture or bliss, and tears just started streaming from my eyes, and my cheeks were completely bathed in them, and I had to get up from my seat. I just paid my respects to the Buddha Rupa and had to go back to my kuti because I was afraid other people would see me in this state, and so I went back there and until I was able to take control of my mind, take control of the situation, compose myself. มันเป็นไปเพื่อให้จิตเราไต่ตอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน This image arising so as to uproot attachment, not my attachment, remaining attachment towards the body. แต่ขนาดนั้นมันก็ยังไม่วางเลยทีเดียว However, even seeing it in that manner, I still did not completely let go of attachment to the body. เพราะกิเลสมันเหนียวแน่นมาก For really, kilesas are very, very tough and very strong. เสร็จแล้วเราก็ภาวนาอยู่ที่นั่นไปพอถึงใกล้จะเข้าพรรษาอีกพอถึงเวลาใกล้เข้าพรรษาพอดีพรรษานั้นรู้สึกว่าเขาจะให้เราจำพรรษาวันหนองพงแต่เราไม่อยากจำแล้วเราอยากจะเร่งภาวนาของเรา And I continued practicing on at Wat Pah Pong, and it was almost getting close to the rains retreat, and they were going to have me stay at Wat Pah Pong for the rains retreat. However, I didn't really want to stay there because I wanted to go on somewhere else and really intensify my efforts and practice. เราพยายามหาที่มีพระน้อยๆที่สงบบำเพ็ญภาวนา Wanting to find a place which was peaceful and just with very few monks living there. พอดีได้ข่าวว่าหลวงปู่กินรีซึ่งเป็นอาจารย์หลวงพ่อชานะมีพระน้อยแล้วท่านต้องการพระให้
ไปอยู่ภาวนาที่วัดเราก็เลยไปสมัครไว้ I got news that the Venerable Ajahn Kinari, who was an Ajahn of Lumpur Chah's, he was in need of some monks to go and live at his monastery, and so when I got news of this, I volunteered to go there. พอดีไปสมัครไว้แล้วปรากฏว่าไม่ผ่านการคัดเลือกเพราะว่าหลวงปู่กินรีต้องการพระผู้เฒ่าซึ่งจะเป็นเพื่อนคุยกันว่าท่านอายุเกือบ80หรือ80กว่าแล้วเนี่ยท่านต้องการพระที่มีอายุด้วยกันจะได้รู้หมายถึงว่าพระผู้เฒ่าด้วยกันเนี่ยรู้ใจกันนี่ผมเป็นพระหนุ่มท่านทางนู้นเขาต้องการพระที่มีอายุแล้วผมก็เลยไม่ได้ไป However, I didn't pass the selection process and get to go because Lumpur Kinari, he was quite advanced in age then. He was into his 80s, as far as I can remember. And so the monks that he preferred to go to his place were more elderly monks as well, so that when they talked to each other, they would understand each other. And so I never got to go there. ตอนนั้นเรามีความมั่นใจเรารู้ว่าเราจะปฏิบัติยังไงเราไม่สงสัยในการปฏิบัติระหว่างที่อยู่หนองกระพงนั้น เราไม่เคยถามปัญหาจากหลวงพ่อชาเลยเคยถามตอนที่เขียนจดหมายไปครั้งเดียวแล้วเสร็จแล้วเราพยายามที่จะหาทางออกจากวัดหนองกระพงว่าวัดหนองกระพงเป็นวัดใหญ่มีพระ60-70 รูปมีชี50-60ตอนนั้นแล้วเสร็จแล้วเราเลยพยายามที่จะสอบถามสำนักที่มีพระน้อยๆเราจะไปบำเพ็ญภาวนาของเราเพราะเราไม่สงสัยในทางปฏิบัติFor myself, I was completely confident in my understanding of the way of practice, and so I really wished to intensify my practice. And during the whole time that I'd ever lived at Wat Pah Pong with Ajahn Chah, I'd never gone and sought him out to ask any questions or problems in Dhamma, except for that one occasion when I wrote a letter to him. And so I myself, I was very sure of the direction that my practice had to go. And so I felt that I needed to find a place where there was just a small community of monks. พอดีในช่วงนั้นหลังจากนั้นไม่นานก็มีโยมขึ้นมาจากจังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านหมี่เขาขึ้นมาขอพระที่วัดหนองพงไปอยู่ที่สำนักนั้นแต่สำนักนั้นไม่ได้เป็นสาขาวัดหนองพงแต่ว่าโยมที่นั่นมีอุปการะต่อพระที่ไปพระวัดหนองพงที่ไปพักภาวนาที่นั่นเขาจะดูแลอย่างดีเป็นโยมหมออยู่ที่อำเภอบ้านหมี่แล้วสำนักปฏิบัตินั้นติดอยู่กับบ้านเนี่ยที่อำเภอบ้านหมี่เป็นสำนักเล็กๆที่น่าจะมาไล่กว่าเองอันนี้ก็มาขอพระไปอยู่จำพรรษาที่นั่นเพราะว่าตอนนั้นไม่มีพระอยู่รายเดียวคือมาขอพระยังไม่ได้เอาแค่นี้ไปก่อนรายเดียวไม่ถึงเอเคอร์ไม่ถึงครึ่งเอเคอร์ At that time at Wat Pah Pong, it happened that there was a lay person from the province of Lopburi in central Thailand. They had a small piece of land, no more than about half an acre, and which monks would often stay there when passing by. And this person who was a doctor, they would take care of the monks when passing by there, and they wanted to have some monks to go and spend the rains retreat there. Their land was not really developed. I think there was just a few small huts there, and it was very close to the local village monastery. The name of this area was in Lopburi was called Ban Mi, and so they came and asked at Wat Pah Pong if they could have some monks there for the rains retreat, even though that it was not a branch monastery of Wat Pah Pong. อันนี้ก็ไม่มีใครสมัครอยากจะไปอยู่ว่าเนื้อที่น้อยแล้วก็เนื้อที่วัดน้อยไม่มีใครสมัครไปเราได้โอกาสเราไม่เคยไปเห็นหรอกได้ถามพระว่าสถานที่เป็นไงพระที่เคยไปอยู่ก็พูดให้ฟังว่าอาหารบิณฑบาตอะไรก็พอฉันแล้วก็แต่ที่มันเล็กที่ติดอยู่กับบ้านต้องเดินผ่านบ้านเข้ามาด้านหลังก็ยังเป็นที่ปฏิบัติของสำนักนั้นนี่เราเลยไปสมัครไว้แต่ว่าเราพรรษาไม่ถึง5เนี่ยครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยไปหรือเปล่าเพราะว่าเราตอนนั้นเพิ่ง2 พรรษา
myself, I felt like I would want to go there, and so I asked the monks who had passed by there before what the nature of the place was like, and they told me that the place was very small, and so nobody really wanted to go there for the rains retreat. However, they did say that the support in that area was good. One received enough alms food to live on and such things, and that the land was at the back of a village monastery. One had to go around the back of the village monastery to get into this small place. And so in inquiring about that, I volunteered to go there. However, I wasn't so sure if I would be allowed to go, because I still only had 2 rains retreats at that time. พอดีก่อนจะเข้าพรรษาสักเดือนกว่านั้นก็มีพระรูปหนึ่งซึ่งมีพรรษามากกว่าเรา2 พรรษาท่านมีปัญหากับเพื่อนสาธมิกที่วัดหนองกระพงท่านเลยขอติดตามออกมาด้วยก็เลยมีเพื่อนทางวัดหนองกระพงก็เลยอนุญาตให้ไปจำพรรษาที่นั่นได้2 องค์เพราะมีเป็นเพื่อนที่ว่าถ้าพรรษาไม่ถึง5นี่เขาไม่ให้ไปจำพรรษารูปเดียวอันนี้ท่านองค์นั้นมีพรรษาอยู่ไม่มีปัญหาอยู่กับเพื่อนสาธมิกที่วัดก็เลยขอไปด้วยก็เป็นพระ4 พรรษารูป 1 2 พรรษารูปเราก็เลยเดินทางพอดีหลวงพ่อให้เดินทางไปรับกิจนิมนต์กรุงเทพพร้อมกับหมู่คณะ9 รูปพอเสร็จกิจนิมนต์กรุงเทพแล้วเราก็แยกขึ้นมาที่บ้านหมี่ลพบุรี2 รูป However, at that time, about a month before going in to my 3rd rains retreat, a friend at Wat Pah Pong, who was senior to me by a couple of years, he was having difficulties with another monk there, and so he asked to have a break away from the monastery. And so, in talking with me, he decided that the 2 of us would ask to go and practice at that place together. And in asking, we were given permission to go and practice there. And so we travelled from Wat Pah Pong. We went into Bangkok first as a group of 9 monks who were going off on an invitation to eat somewhere in Bangkok. And then after this, we were to travel on to Lopburi, which is in the north which is travelling off north from Bangkok. พอดีเราเดินทางขึ้นไปที่อำเภอบ้านหมี่แล้วก่อนเข้าพรรษามาเดือนหนึ่งไปที่นั่นก็ปรากฏว่ามีพระที่ไปอยู่แล้ว1 รูปแต่ไม่ใช่เป็นพระที่วัดหนองกระพงพระ1 รูปนั้นมาจากทางเหนือมาจากจังหวัดทางเหนือมาจะมาจำพรรษาที่นั่นรูปหนึ่งได้4 พรรษาเราไปกับพระรูปหนึ่ง4 พรรษาแล้วเรา2 พรรษาก็เป็นว่าพรรษานั้นเลยไปอยู่ด้วยกัน3 รูป When we arrived at this place, this small place in Ban Mi, then we travelled there, the 2 of us, and getting there was another monk who was there, and he wanted to spend the rains retreat as well. He wasn't from the Wat Pah Pong tradition of monastery, he was from another place in the north of Thailand, but he wished to stay there, and so he had 4 rains retreats, and the other monk that I travelled with had 4 rains retreats, and I had 2, and so there was 3 of us living there for that rains retreat. เมื่อไปอยู่กัน3 รูปก็เลยทำกติกากันว่าจะไม่ต้องมารวมกันทำวัดเช้าวัดเย็นต่างคนต่างไปบัดภาวนา Living there, the 3 of us, we decided on the rules of living together, and one was that in the time that we lived there, we wouldn't come together for morning or evening chanting and meditation, group sittings. Each person would go about their own practice. ในพรรษานั้นเราคิดว่าเราจะเร่งภาวนาให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนให้ได้โดยเด็ดขาด And I was quite intent that rains retreat I would intensify my efforts so that my mind, that I would able to be cut through the final portion of attachment that was remaining towards my body. เราคิดว่าเราไม่มีเวลาที่จะพูดคุยกับเพื่อนสาธมิกแม้จะอยู่3 คนก็ตามเราเลยขอสมทานมุขวัตไม่คุยกับใครแต่คิดว่าจะสมทานตลอด3 เดือน And feeling that I wanted to intensify my practice, I felt that I had no time to speak to the other 2 monks that were living there, and so
I decided to take the practice of keeping silent for the range retreat. พอตอนไปอยู่ที่นั่นน่ะเราคิดว่าเราจะพิจารณากายขั้นสุดท้ายให้เด็ดขาดลงไป For I thought that in going to live there, I would be able to practice at the level of contemplating to cut through this final portion of attachment that was remaining for the physical body. พอดีวันหนึ่งเราเข้าไปที่ศาลาซึ่งเป็นศาลาไม้ลักษณะนี้แต่เล็กกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งเล็กกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งพอดีมีตู้ขนาดแบบตู้นี้แต่ครึ่งเดียวประมาณครึ่งหนึ่งสูงขนาดนี้ไม่ถึงครึ่งเซนหนึ่งส่วนสามของตู้เนี่ยแล้วเราไปทำความสะอาดตู้แล้วก็ไปเห็นหนังสืออยู่ในนั้นอยู่2 เล่มเขียนว่าวิสุทธิมรรคเราก็เลยลองหยิบมาดูไม่เคยอ่านหยิบมาดูเอานี่ก่อน At this place there was just a very small meeting hall there, maybe about half the size of this hall, and in going in there there was a small cupboard in there, maybe about a third of the size of this cupboard here, and there was some books in there, and I took a book out of there to browse through, and the book was the Visuddhimagga, and I'd never seen it before. ในนั้นเขียนถึงกรรมฐาน40 ข้อ And I saw that in the Visuddhimagga it wrote about the 40 kammatthana, objects of meditation. ในนั้นมีมรณานุสติซึ่งเราพิจารณาอยู่แล้วมีอาหารเลยปฏิกูลสัญญาซึ่งเราพิจารณาอยู่แล้วธาตุกรรมฐานซึ่งเราพิจารณาอยู่แล้วโดยเราไม่รู้ว่ามีในหนังสือ And I saw in these objects of meditation there was the contemplation on death, marananusati, the contemplation on the loathsomeness of food, ahari, patikula sanya, and also the contemplation on the 4 elements. They were all there in this book, even though I'd never known that this kind of stuff was in books. พอดีเราเปิดผ่านไปเห็นสารบัญก็เขียนว่าอสุภกรรมฐาน10 And then flicking through I saw that there was a reference to the asubha kammatthana, the contemplation on the unattractiveness of the body, that there was 10 reflections on this. เราเปิดดูหัวข้อที่เขาอธิบายกรรมฐานอสุภกรรมฐานแต่ละอย่างตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10 And I went through to that section where there was just a heading about each of these 10 kinds of reflections on the loathsomeness of the body. เราบอกได้เลยว่ากรรมฐานอสุภกรรมฐาน10เนี่ยเราเห็นมาหมดแล้ว And I can quite clearly or easily tell you that all 10 of those are super kammatthana, I'd seen them all. แต่กรรมฐาน10 อย่างเนี่ยที่ว่ามีแค่เขาสมมุติขึ้นมาเป็นลักษณะใหญ่ๆว่ากรรมฐานอสุภะเน่าบ้างแห้งบ้างหรือขึ้นเขียวบ้างหรือขึ้นพองบ้าง The manner of writing about these in this book, they just taking a conventional form of just using specific examples as corpses which are rotting, corpses which are dry, corpses which are, and just mentioning various stages of decomposition. อันนี้ยังน้อยไปสิ่งที่เราเห็นมากกว่า10 อย่างอีก And actually these 10 types was still too little. What I had seen was much more than that. แต่เขากำหนดหลักใหญ่ๆขึ้นมาแค่นั้น However, in this book they just write down just 10. They just limit it to 10. เกือบลืมไปก่อนที่เราจะขึ้นมาที่บ้านหมี่ทีนึงพอดีลงไปกิจนิมนต์ที่กรุงเทพก่อนที่จะขึ้นมาจำพรรษาเนี่ยเพื่อนพาชวนไปดูผ่าศพที่โรงพยาบาลศิริราช I just forgot to mention that just before travelling to this village of Ban Mi, when we went to Bangkok for this house invitation, before travelling there, a friend of mine invited me to go and see an autopsy at the Sirirat Hospital. ซึ่งปกติแล้วพระกรรมฐานบางท่านไม่มีนิมิตทางอสุภกรรมฐานเขาก็จะไปพิจารณาดูห้องนิติเวชเพื่อที่จะดูที่เขาชันสูตรศพผ่าศพแล้วจะพิจารณาเป็นกรรมฐาน Because normally for practice monks
if they still do not have a nimitta or an image, a super image of the body, then it's very common for them to go along and seek out an opportunity to go and see an autopsy. วันนั้นเราไปดูรู้สึกว่า3 ลูกเนี่ยไปเข้าไปดูเขาผ่าศพที่เขาผ่าเนี่ยปรากฏว่าเราเห็นในนิมิตแล้ว And from memory that there were 3 of us, 3 monks went along to see the autopsy that day, and 3 ศพใช่ไหมครับมันมีศพเนี่ยศพ Sorry, there was 3 of us, but the body that was there to be cut open and investigated, I'd already seen this body. พอดีเราดูผ่าศพนะเราก็ดูไปเป็นครั้งแรกที่เราไปดูผ่าศพแล้วก็ดูไปเพื่อนคือดูกับเพื่อนพาด้วยกันดูไปเสร็จแล้วเราคิดในใจว่ามันไม่ชัดเหมือนที่เราเห็นในจิตภาพภายนอกมันไม่ชัดที่เราเห็นในจิตเห็นด้วยสมาธิมันซาบซึ้งกว่ามันชัดกว่ามันเข้าใจกว่ามันปล่อยวางได้ง่ายกว่า And going along there to watch this autopsy with my friends, I realized that watching an autopsy like this, it's nowhere near half as clear as the image that arises within one's mind. And nimittas are so much clearer and sharper and more effective in letting go of the kilesas. แต่ตอนออกจากห้องพิจารณาศพเนี่ยดูศพประมาณ1 ชั่วโมงก็ว่าผ่าให้ดูกระโหลกศีรษะหรือเยื่อในสมองหรือว่าผ่าหน้าอกให้ดูหัวใจปอดตับลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่แรงทางดูหมด We were in the room where they performed the autopsy for maybe about an hour, and it was quite a complete or comprehensive autopsy where they opened up the skull and took out the brain, and then opened up the torso, taking out all the inner organs and so forth. ตอนออกจากห้องมาเดินไปจะขึ้นเรือที่ท่าน้ำเดินผ่านคนมาจิตมันว่างคือว่ามันมองเห็นอะไรว่างไปหมดเลยคนเดินมานี่เดินมาหลายๆคนมันอยากจะเดินทะลุล่างเข้าไปเลยบางทีไปเจอสิ่งที่กีดขวางมันอยากจะทะลุกำแพงไปเลยอยากจะทะลุตึกไปเลยความรู้สึกเหมือนว่ามันว่างแปลกสภาวะมันเห็นสภาวะมันว่างซ้อนเข้าไปในสิ่งที่สมมุติคือคนและตึกวัตถุแต่จิตนี่มันมีสติรู้อยู่ว่ามันอย่างนั้นไม่ได้เดินชนคนชนตึกไม่ได้แล้วก็เดินระวังแต่เหมือนว่ามันอาจจะเป็นเพราะการพิจารณาธาตุละเอียดนะมันก็เลยเหมือนกับว่าคนเดินในตัวเราเนี่ยมันเหมือนว่าจะเดินทะลุเข้าไปครับทะลุไปเลยแต่เรามีสติเราก็หลบพอไปเจอตึกก็อยากจะแทรกตึกเข้าไปเลย Upon leaving the hospital and just walking out to the back of the hospital to where there's a pier where one can take a boat to travel out from there, and walking by, my mind just experienced like this tremendous emptiness, and even though there would be people walking by me, I had this feeling like I would just be able to walk right through them. It was just like this vast emptiness, or even buildings, I felt like I would be able to walk through them, even though I had the mindfulness to know that one could not do that. But there was just this feeling there, just seeing the complete emptiness of everything, and this most likely came about through the very subtle investigation that I had been doing into the 4 elements. However, I did not walk into these things. I would walk around them. Yeah. จิตมันมีกำลังมากมันว่างไปหมดมันเป็นอยู่เกือบทั้งวัน The mind was just so strong and empty, and it was like this for about a day. หลังจากนั้นก็หมดเวลาพอดีเลย And then after that, it's now time to finish. So. 4 ทุ่มแล้ว It's 10 o'clock. ให้ต่อพรุ่งนี้หมดเวลาแล้ว Tomorrow we can have another continuation of this. And when yesterday Tanaja mentioned about the greed and anger being suppressed, is that just as part of the realization of the Dhamma, the defilements is getting suppressed for a short time and then coming up again?
suppressed in what way, at what like time, at what stage? When the first third of the attachment to the body was given up, he said that he felt there was no greed and anger at the time, but then today he's spoken about slight. ก็คือถามถึงวันที่อาจารย์พูดถึงสภาวะจิตหลังจากบรรลุถึงขั้นแรกนะครับอาจารย์ก็พูดถึงช่วงต่อไปจากขั้นนั้นมันเหมือนกับว่าความโลภกับความโกรธสงบมากไม่มีปรากฏขึ้นแต่ว่ามันดูเหมือนกับว่าต่อมาอาจารย์ก็เลยพูดถึงความโลภกับความโกรธอีกก็เลยแสดงว่ามันแค่ระงับไว้ชั่วคราวมันละไปบางสมมติว่าความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันมี3 ส่วนนะการละกิเลสมันต้องละถึง3 ขั้นความโลภความโกรธความหลงมันก็ละไปส่วนหนึ่งมันก็บางไปบางทีก็พิจารณาละไปส่วนก็บางพอสุดท้ายถ้าละตรงนี้ความโลภดับความโกรธดับความหลงในกายตนดับมันก็หมดแต่ว่าเรื่องความโลภเนี่ยจิตมันไม่ติดวัตถุธาตุตั้งแต่ในขั้นแรกตรงนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นพิเศษนะไม่เหมือนเพื่อนสาธมิกหรือคนทั่วไปเพราะว่านิสัยปัจจัยมันทำมาอย่างนึงคือว่าตรงนี้จริงๆมันการที่ละไม่จิตติดในรูปวัตถุมันทะลุไปถึงนี่แล้วแต่เพียงแต่ว่าความไม่พอใจหรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนยังมีอยู่ที่ต้องละอย่างกลางอย่างละเอียดไปแต่ที่พูดขึ้นมาอีกหมายถึงว่าพูดให้เห็นขั้นตอนว่าไม่ใช่ว่าความไม่พอใจไม่ใช่ว่าความโกรธจะหมดไปเลยมันเพียงแต่เบามันทำบางสติปัญญามันเกิดขึ้นมาสติปัญญาพิจารณาที่เดียวก็หลุดเขาจะสับสนตรงที่ความโกรธมันหมดไปในลักษณะความอาฆาตพยาบาทใช่มันหมดไปความอาฆาตพยาบาทนั้นขั้นต้นหมดไปแต่ความไม่พอใจยังมีอยู่แต่สติปัญญามันเร็วมากพอเกิดขึ้นมาสติปัญญาพิจารณาละในปัจจุบันนั่นเองไม่ค้างIf one is to think in letting go of the attachment to the body, one can think of it in 3 stages, and those 3 respective stages would be like the first 3 attainments of the Dhamma. And so, thinking that there are 3/3 there, and you have the 3 defilements of greed, anger, and delusion. In attaining to the level of the first level of being a sotapanna, then greed, anger, and delusion, they are lessened to a degree. However, they are still remaining at the more moderate and subtle level. And what Ajahn was also saying at that time, which was quite special for him, was at that first level, all attachment towards material objects was completely gone through, completely let go, which normally happens at the 3rd level. Also, one thing which sometimes can make people misunderstand is like the anger, the defilement of anger at the first level being a sotapanna, an aspect of anger which is completely let go of, and that is ill will towards other beings. That is completely let go of. And the remaining anger is a more subtle, like displeasure, which can arise, the satisfaction and such. It's not like that strong, gross anger of hatred and wishing to harm other beings. That's completely gone. But what remains is the more subtle kind of anger, remaining at those 2 stages. And so the letting go of the first stage, then naturally there's always got to be those 3 kilesas. They're still remaining, but in a lesser, weaker degree. เข้าใจไหม Do you understand it? เอานะวันนี้ก็ยุติแต่เพียงเท่านี้นะ4 ทุ่มแล้วโยมจะได้พักผ่อนกัน We'll finish just here, and then you can all go and have a break, have a rest. ถ้าไงวันละพรรษาไง So we're now doing one pansa, one rain retreat per day. So we'll be here for a while. เราก็ต้องอยู่นี่นะก็ว่าก็อย่างนี้เราก็ต้องอยู่นี่นะจะมี29 พรรษา